Asa dong tubuh Yesus di huta Betlehem di luar Judea, uju hina rajahon nisi Herodes, Roma aka paghapistaran siyan pugba tu huta Jerusalem, akanin nama, di dia do raja na ibaru tubui, naung hui hami do bitang na di tano habisaran, ala ni ido rodo hami sumoba ibana, alai disi dibeke raja Herodes hatai, tak songgot maibana ro disude pangisi ni huta Jerusalem, jadi di papung uma akasitua ni malim ro disi boto surat ni bangsoi di pamanat matuna sida huta hatu buan di Kristusi, jadi di dok nasida matu ibana huta Betlehem na di luar Judea do ai songonot do padok ni panugirangi. Ia ho huta Betlehem apala tung nau met ho di tonga ni aka huta na di luar Judea ai ho do huta haroro ni rajai na magmahan Israel bangsoki dungi mahusik masih Herodes majau aka parabistarani tujolona disiri matuna sida leleng na dung tari da bitangi dungi disuruh nasida matu huta Betlehem nin nama lau mahamu takas madiori hamu dak tanaki ia dung Jepang paboa hamu matuau asa doho tau ro masobat wibana asa dung dibegin nasida hata ni rajai lau ma nasida anggo bitangi naung ni ida nasida hian di tano habis sarani sadikicang nasida do muse rasa tikos dikicang di ingana ni dak tanaki magnida bitangi masai lasi tutu ma roha nasida los dimonguti ma bagasi kabe di ida madak tanaki dohot si Maria inanai nungi manuka manasida sumoba maksobat tur dak tanaki dirokarim akta nasida sere hami John dot akanango paksoba nasida tuibana dungi Roma tona di debata makite sian ni pinasida unang pola mulak betu mopo si Herodes, jadi sian dalan na asing nama nasida mulak tuluat nasida asa dong lao nasida Roma suruhan ni Tuhani di ida si Joseph dinipina na mandok tu ibana hehe maho boan madak danaki rapdohot inanai mapurus mahamu tutano misir disi mahamu jolo pai maromu sehatakku ainan air duluan isi Herodes dodak danaki asabunuonna jadi hehe maibana dibuan madak danaki rapdohot inana bongini mapurus tutano misir laos di sima nasida pai mamate si Herodes asa Jepang na nidok ni Tuhani makite sian panurigangna na mandok sian misik do hujau anaki asa dung mamoto si Herodes naung di paoto aka pakhapistarani ibana tari masih tutu ma ibana disuruh matu Betlehem dohot tusad dok luat na humaliangi akan nama munui nasa dak danak pawa nama gumuk 2 tahun ho di akan nau met siani ho batu tikin nau ni risihanna sian aka pakhapistarani disima Jepang hatani panuriang Jeremia nama dok tarbegedo di huta Rama suara paktangison dot angkuk badar dianggu hisi Rahel do yanakon nai dangoro bea pulon enunga sun siap nasida asa dung mate si Herodes tidak si Joseph man dinipina suruhan ni Tuhani di tano Misir nama dok tu ibana hehe maho puan madak tanaki gap dohot inana mulak tu tano Israel ay nunga mate akan na sumakabi hosa ni dak tanaki jadi hehe maibana dibuat madak nanaki gap dohot inana mulak tu tano Israel alai dong dibege mana si Akilaus tu habe raja di luar Judea manggutia mana si Herodes biak do rohana anggo tung lau tu si jadi dong gopo da sian debata tu ibana dini bina
kabe dopak luat Galilea nama itodong jadi ojak maibana maringanan desada hutana makwa na sakit kabe jupang mahata ni pandukang nama dok kuaran doibana sinasarani.